Dengan Mas siapa? Mas Dikin Dengan nama burungnya Sopoyono. Sapoyono. Bagaimana Mas hasilnya Mas? Alhamdulillah memuaskan sekali. Memuaskan sekali ya. Bikin bangga teman-teman dan bikin bangga pribadi saya sendiri. Untuk perawatannya sendiri gimana Mas? Kok bisa sampai juara 1 ini? Ini terus terang yang hariannya yang merawat kakak saya. Cuma burung ini saya lirik sudah lama. Saya mau pegang, saya rawat, nggak boleh. Nggak boleh. Oke. Terus burung ini lama, sudah 2 tahun belum bisa konser. Dan akhirnya dengan kesabaran dan telaten Sopoyono bisa membanggakan dan bisa konser. Oh gitu. Oke Mas, untuk wawancara hari ini cukup. Terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.